Nizor koum de hóraf hoói no farómor, kintu taarif goríbolla yó honó ek saidottú kissú no fomor. Nizor koum de uá hóraf hoói no farómor, taarif goríbolla yó kissú no fomor. Please, e video uá hámaka share diba, dile bútottu dassé request gorómor de. Hoddin dóri eré dassé onorá Arkanor hotá foijjonto foóra felaiyó no, dec bidecór larái, dec bidecór giya saiyóre. Arkanor mazé hoddúr nizor koumoré zulúm gorédde hénan dassé onorá research goríle lof faiba, yiáñttu hoddinor bútore yá. Mui dassé e video mazé specially sual gorim de zetará niki añárar Ruáingalla, añárar justice olla, añárar dassé fottí paáñor mazé ham gorédde báiyain ókkol asó. Mui dassé ekkán sual goittó somodde, uggúa Ruáingga hísafe, onorár súñço bái hísafe sual goittó somodde, sual enán dassé zofi zofi táikke de hoddinor. Añára dassé Arkanor mazé zai faijjum né? Hoóñtte zaiyum de no. Añára Arkanor mazé zai faijjum né hoódde jiníc yían dassé sual goittó somodde. Onorá ki añára kempót tákibolla cántilla ham goródde? Añára duwa bákkai fari fán ham goródde kempót mazé cánti gorí, náki añárar hók loiyaré dassé añára Arkanot zaibolla dassé onorá ham goródde? Zuicé ham goródde tákile hoóñtte zaiyum de yían agottú rakó. Añára zai faijjum né hoódde? Zuicé juab tákile juab fán diyaccó, comment ot ma diyaccó. Zuicé video banai aró dito mone hoódde tákile zetará ham gorór, oboicói tuñí zudi ham goródde héçiyar manúic ódde tákile, tuñí zudi ham goródde héçe laikká ódde tákile, tuñí dassé hámaka juab diyaga. Kiyólla mui honó enán beggúnoré gorómodde no. Fottí ekzone dassé tháni no loiyó. Añára ki Arkanot zai faijjum né? Náki añára dassé yían 9 bosór táki aró muúntu 10 bosór tákibolla eçé cánti gorí yíanolla ham goródde? Añáráttu eçé cánti no lagibó. Añáráttu lagedde nizor decór azadi, nizor decór freedom. Añáráttu yían lagedde nizor decót zaiyóre keéngorí añára ijjot samman goríyóre táki faijjum hoódde jiníc yían lagedde. Añáráttu cútole tákibolla mone no hoór. Foriyar decór mazé gulami gorí goríyóre dec nái de, añárar ijjot nái de. Añára zudi añárar decót zaiyóre miçi haçi yó hái, añára dassé ijjot samman loiyóre táki faijjum. Hétolla sualor juab fán diyaiba, añára ki eçé tákibolla cántilla ham gorídde, náki añára Bormá zaibo góilla buli hoiyóre ham gorídde? Ar ham goródde tákile yó hondhíkka goríyóre, onorá hon model loiyóre ham goródde, onorá hoddúr añáráttu bol diya foribó de, yían dassé añáráre oboicói hoiyaiba. Assalamu alaikum.